Sepi amat nih kampung. Tumben-tumben nih, baru ke jam 8 udah sepi bener ini. Ah, mendingan gue nyetel lagu ah. Lah, itu si Dela itu kayaknya. Eh, iya itu Dela tuh. Del! Mari mari sini lu. Ngapa, Bang? Sini lu, gue pengen tanya. Bapak lu ada di rumah? Ada no di rumah. Ada Bang Yayip juga. Lagi pada ngapain? Lagi pada minum-minum. Udah ah, Dela mau ke warung dulu, Bang. Eh, dulu ngapa kalau diajak ngomong sama orang tua? Kalau diajak ngomong ya sama orang tua, het bocah karang. Kagak ada sopannya pisan. Ngapa lagi sih, Mang? Dela mau ke warung ini kan. Itu bener baba lu lagi pada minum. Iya, benar itu lagi pada minum-minum sama Bang Yayip juga. Lihat aja ke rumah apa, Mang? Udah, Dela mau ke warung. Astagfirullahaladzim, tuh orang udah pada tua, bukan tobat pada lebaran baru dapat seminggu di pada minum-minum. Biarin gua nasehatin nih, gua grebek nih. Biarin, gua terbalik-terbalikin minumannya biarin. Lu Bang, asal lu kemari yang sediain minuman mulu. Mana banyak bener lagi nih minuman. Aduh, begah menurut gua. Belum dendeng ya lu, masih bagus gua kasih minuman daripada gua kasih oli. Emang gua pelet butut kasih oli. Parah banget lu Bang. Lu mau cek mulu, udah minum-minum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lu Dul, ada apa? Lah kagak. Mari deh Bang, gue pengen ngomong. Ya apa sih? Bang, sebelumnya saya minta maaf nih ya. Bukannya saya so paling bener, bukannya saya songong ini. Abang tahu kagak minum-minuman itu dilarang Bang sama agama. Lah dosa Bang itu. Buah lah dosanya Bang. Lah gede itu. Allah melaknat bagi orang-orang yang suka minum minuman keras Bang. Mabuk-mabukan tuh dosa gede Bang, asal abang tahu. Iya gue tahu Dul. Emang apa sih? Lah itu abang tahu minum minuman dosa. Tapi ngapa abang minum-minum? Dela tadi bilang sama saya lagi ke warung. Abang lagi minum-minum kan sama Bang Iip berdua. Iya. Oh itu. Dul, emang gue lagi minum, tapi gue minum itu tuh. Waduh. Minum Bang. Iya ya minum-minum. Lihat aja Pak ke rumah apa, Bang? Ngapa, Bang? Sini lu. Sini lu. Iya, apa ya? Balik. Gua beli minum. Tiga. Iya, gua lagi minum. Tapi gua minum gitu tuh. Iya, emang gua lagi minum. Gua minum aqua. Iya.